pencampwriaeth yn adran yr cyffylau chwaraeon sydd gen ni rŵan. Ac Nicola, mae wedi bod yn dosbarth diddorol iawn, cwpl o glasses, eitha cyffroes, bach o newid yn y dosbarth dwytha yna. Do. Sut ydych chi'n meddwl fydd i'n mynd fan yn y pencampwriaeth? Oh, mae'n anodd yn dwi, achos mae ydych chi ebol yn erbyn blwyddi, mae hynny'n gallu gwneud gwaniaeth, mae tiwr, mae'n edrych yn gallu gwneud tipyn o waniaeth, ond mae'n amlwg ddigon bod hi'n hoff iawn o'r un blwydd. Wrth gwrs dyma ni, dyma'r ail sydd ar y tu blaen ni nawr, yr ail yn dosbarth yr ebolion cynnar, a wedyn yn mynd ar hyn o bryd, tu blaen ni mae Eirig Einon a enillydd yr ebol, eleni. Leirig wrth gwrs yn y mwynhau'r dorf. Andi. Fel y mae o bob amser. Felly fel chi'n gweld mae'r cyntaf a'r ail yn gymwys i ddod ymlaen i'r pencampwriaeth. Felly mae'n dewis arni hi fe allu rhai cyntaf a ail yn y blwyddi neu'r ebolion tu blaen i'r dosbarthiad eraill. Wel, mae'n bosib iddi perniadu hwn fel dosbarth hollol ar wahân. Hollol ar wahân, hollol ar wahân, ydy. A mae rhai wedi wneud, ynddo fe, rhoi'r cyntaf, rhoi'r pencampwriaeth ar isbyn campwriaeth i'r un dosbarth. Dyma ni'r pedwar anifel sydd yn deilwng. Mae wedi wneud penderfyniad, mae'n debyg Eirig Einon a Hatrol Bettina sy'n mynd ar pencampwriaeth yn adran y cyffylau chwaraeon. Ie, llawfyrchiadau iddo fe, wrth gwrs. Ar... A Gil Obernicla yn mynd i'r un blwydd. Yr un blwydd ydy. Cwdlic Hugo y Go-Go. Pechnogaeth Mrs Lucy Williams, llongyfachnad iddyn nhwythau hefyd. Mae'n hapus iawn yma, felly bydd pencampwr yma mynd mlaen nawr i gystadlu am brif pencampwriaeth y sioe. Fydd ymlaen hwyrach y prawn yma. A llongyfachnad y mawr i Eirig Einon a Hatrol Bettina, pencampwyr yn adran y cyffylau chwaraeon. Which camera? We've had good competition here this morning, so we wish to thank the judge, Mrs. Jill George from Gloucestershire. We trust that you enjoyed the competition as much as we have here. And we'd like to thank our sponsors, their continued sponsorship, the Ball of Energy. Thank you for sponsoring once again. Well, llongyfachnadau mawr i Eirig Einon, pencampwr yn adran y cyffylau chwaraeon. Well, Fi'n bles iawn heddi, rhaid dweud. Ebolus ni wedi magu'n unig, a mas o gaseg o'n i arfer jwmpo. March Melchcob, lod o'r ffrwlyn llwyd y dadau, so fi Benny Thomas yn watcho gytre, fi ddyn hapus. Ond hapus iawn, hapus iawn. Ac wrth gwrs, Cwrt Wyn Morris wedi bod yn look dda ti heddiw. Rhaid, rhaid fi drabyrnu fe wrtho fe. O, wel, a bod tymau newydd sy'n ni'n meddwl. Mae'n sori fach i Wyn nawr, anyway. Llongyfachiadau. Oce, diolch. Round of applause now to the champion, Eirig Einon from Abergavenny, with Hatrol Bettina.